Князенька, это наш новый приятель Савва Геннадьевич Васильков. А, вы приезжий. Приезжий! Вырӑс драма театрӗ лартнӑ пысӑк укҫа пьесӑри ӗҫ-пуҫ Мускаври вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр варринче пулса иртет. Ҫӑмӑл майпа тупӑш тӑвас кӑмӑллӑ ҫынсен хушшинчи хутшӑнусен ыйтӑвне хускатнӑ унта. Пьесӑри тӗп сӑнар Васильков. Вӑл усламҫӑ. Лидия Чебоксарова пикене юратса пӑрахнӑ, чун савнишӗн тем тума та хатӗр. Ҫапах та арҫын шутлама та пултараймасть ҫак пике ӑна улталанине. Ҫӑмӑлттайскер енчен енне укҫа сапалама кӑмӑллать, ҫын пуянлӑхне ним вырӑнне хумасть. Артистсен ӑсталӑхӗ ҫӳллӗ шайра пулнине палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Вӗсем те хӑҫан та пулсан ҫакӑн пек пысӑк сцена ҫине тухма ӗмӗтленеҫҫӗ. Даже взятку, так здравствуй, не дашь, так прощай. Пушкин карттине кӗртнӗренпе театра килекенсен ытларах пайӗ ҫамрӑкланнине палӑртаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Ку, паллах, пурне те савӑнтарать. Ҫавӑнпа та малашне яш-кӗрӗме кӑсӑклантаракан хайлавсем ытларах кӗртесшӗн вӗсем. Литература урокӗнче вуласа ӗлкӗреймен хайлавсемпе тӗплӗнрех паллашас кӑмӑллисене кунта яланах кӗтсе илме хатӗр. Театра Пушкин карттипе килнӗ ултӑ пинмӗш билет хуҫине палӑртрӗҫ паян. Вӑл Шупашкарти иккӗмӗш лицейра ӑс пухакан Никита Васильев. Тӑваттӑмӗш ретре лараканскер тӗлӗннине пытармарӗ. Дарим с удовольствием. Будь всегда на связи. Будь, будь всегда на связи. Вот такой симпатичный мешочек тебе, чтобы все унести. И э, не забывай периодически просматривать репертуар нашего театра. Театрлӑ Атӑлҫи фестивале хутшӑнакан яш-кӗрӗм хӑйсене Чи лайӑх ача-пӑча спектаклӗ, Чи лайӑх актер, Чи лайӑх режиссер ӗҫӗ номинацире ҫӗнтерме пултараҫҫӗ. Унта ҫӗнтерекенсене ҫар икҫӗр тенкӗ парса чыслаҫҫӗ. Чӑваш Енре театрлӑ Атӑлҫи регионти тапхӑр юпа уйӑхӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗччен пырать. 22-мӗш ҫулхи пуш ака уйӑхӗсенче финал иртет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Юрий Марков.